Jere min univers Igor Filipov Olorov Igor Filipov kalla jere Igor ja albaqi he aygin kada spita ja otum qadda qatara bitten ikkita kay bitten onata ululur kakalarga kibikinen üstügül kayer ki hetten biha üsere kay bit üsere ki var ja Nikolay ja kana iban bilüske onna ina kentema kala ja biligin tüt ki tüs ki hinen boldun sev maqtal Ondan onun inni den bilerdim. John Barta tavarıstırım, doktorum, inni dilleri de. Üçte yakın nada. Dukratna den, onu trökratna den уже разница была. Onu kulla hadi. Onu kulla, onu leyen tokpun, tok bar. Ana bunun tokpun jarıkka kaya yaptım. Tonu jarıktan namdi, küşke. Ebin hanam kongunan baramın. Tonu bayana bedeli kayıp. Büyünün üstü Kayılak oldum. Aha. Ota bilimde neyin kayda gaz bitay? Bir yılı boyu otumun ahtı dertten nağandı. Onun kim yakamaktan yakın mağaranı, kim halatatından dertten mıkkını, kayda dertten nağalları tay? Tuğka ebeliğinin yanı. Ondan güvenetten dertten hala apıt. Tuğ bulur gırakhan ete. O senen stimul eğim bulur gırakhan. Nikkaya marangın kolu gırakhan. Ettan eme jarıktan arga. Kom olman dert. Jarıktan arga gırakhan. Mhm. Тоны күйүнгөттөн уйбан сагылык тугутан уйбан бөлүшкөй. Уйбан бөлүшкөй. Ботур клубка хаямыт жертне алатак бути тоны отура көрөм мен. Эбилди беттерин көрөм барамын. Каятам ди. Жертен нам ди эмете. Со временем аппетит приходит во время еды этелдере. Эбит онну эме хаямын тоха жырып тугатыгар кирем мен. Жертен нам ди. Tam ona işte gül anırtık boluk mu abdım. Ölen. Bollağım diye. Onu da bir gün ettin diye, tuvak diye. Madem bir gün kuduk bunu diye, onu da kuydum diye. Halkı, halkı yiyin kore bitti o. A tak, bilin paka yeter ki, oh, ule haddak bararıttan, o senen toh haddak bararıttan. O senen hayak mı var oğun, ule leh mi neyim var oğun. Je, elbakıl sport kanatımda, duruyor da hayır, barınır, travma böyle var. Bayağı kolu Rusya İspanyalar bütün unutukam. Asıl neyin oyun. Turor bata bolu endi kutuk. Ondan hem bir ortan tuak dedi. Oy ben biliyorsun ki ondan bastan bittim diye bitti. Ondan hem bir ki aktar diye bitti. Ondan bir yemez bunu kendine. Tuak bolu ya kolu Rusya. Ki hitten hemen tutuluk da. Ona taptır tuak pun öyle bir neyle. Tugure ben hayır tuak pun bulduk buna. Öyle hem diyen yuvun kolu Rusya. Ta uje ona Это ты были индиан, сиди я тох. Она пока ох. Там это винди, пока это кем ох. Бар улыр ед, бельдевет, бремя кот дыре. А так пока она он ну бельбапин кэтэ кэн. Он на тон туха тадэ. Был рин холо бра кылмычу баставдын дэ. Он тон буйыл була каңгы таа да ите катил яхтык раганын баставдын дэ. Он тон холо бра бит дэ көрүн халбын икки дэ көрүн халбын кэнэ тухта хар бага хоан бастырын билдэрэ тадэ. Он тон он холо бра он туха мэлэстэ жана. Он бири хаста жонго жонго көрөр. Жонго көрөр гон ну пойман холо бра таска настройка на манки битэмэ хэм 1.6 очкондон 7 очкондон кэнэ спирим даны Рахнай булай. Бара не анган күйрө алын, кая алын, олин токтук настройкаланым мен кая алып. Тен до конца барам касыр метр барак так менен жемон до конца барам ген. Антон же Коля сүйсө тут метрине бар бүдөй. Мен Коля да мен кая не спиде. Ну сүйс отут метрине барам барам мен кая алам ди. Өсө да барак көк барды да? Антон хем барак кая беде. Олор олор ойник касыр. Сүйс бе оңго ти булын сүйс бе оңго ба ти бидим ди. Сүйс бе оңго ти кая беде. Олен нок. Он атон кими белетен аттын ди? Эдер болу. Айсен батуу юу ди? Батуу бүшө. Сойдун да никет бүтер. Хот он биллер костер ки хело браманы касан калан хаян булчут булчут сырак тан тарынге окуттук ге окуттук харазо биле хаддах настройкаланары нин эмбира сан калдым була дижом иши гарне энергия тирени психологическая тох бала бола тура мужон корбет гар энергия бах тох бола тура була ди онник манник ки корбет Она психологически устойчивая, что это был бы елки не холора бастыкатын кытын на игель уже лидер ино тюрбаддан уже вертелен кем бралдар булай. Маска туу гынарын, хавсага хайда кисерин, туу гынарын.
то бәте тен тутулукта бәте шүдүк жарыктаннан бәте бәте хыкты бакка ди оны мен итерге ян калымын нада дете бәте тоҗан эдеребет эдеребет оны сааста оны билген интервью алыктыры хаяктыры дегер бәлек ба билектыры ди мен маңы булу интервью оны то оны этевин бәте тен тутулукта бәте оны тукатын уйнагына оны хаятагына сөт көрөк биткен эппитим ди кене сө көрөк биткен эдеттен осынын токине белети көрдүм а так бу алты болки бита смена поколения була нара уже алты ханга цолен были был то диктива это леурут эти булдырыңы кетенчи маһетте деген буллагына кас деген чемпиону бар эти хам улахан тохтах курак тиги бол бу эти албах деген чемпиону курак тиги бол бу эти уйбан белюскай мен ким Козлов призер был, это Гембир. Козлов Алексей кем? Нам. Кутукап. Кутукап, Алексей Кутукап, Петр Старостин. Он со Стапутен Рык, то хотя. Любомир Николаев. Он Джулус Наговицын имеет, Аскочу это. Он был, он эти тяжтар бараннар холобра чипчики я нахватар кидлер. Улин ары подготовка ин мискал реал эти отборка они тен уже атынык барда. Холобра тяжтарга настройка ланынгын маска тоха внимание урам булай. Тона бәдә многоборе мен тохтах. Холобра тутумга то внимание тутумга ура истахына махан ийм мөлтөнсө маскар ура эстахана тутуму мөлтөнсөп сүрүүн мөлтөнсөп олеанына манык тугу булаханады осанын кандак тек коеби уйбан эпитемия хаханыры бир көнүңө батыйыма диянына барды манык теңник барыктаа онна тух дегенүнүтө диен хаддара кенеге тух тиянатым хаарты курдук колура хетте хаарталахынын онтон буллана Исин кохурдак булохын нады. Ис кохурдак булохын уже уверенно гаджам был. Он аларган адар бара тыгым бар. Атен кохурдарын халыктары. Антын станы улай. Бир кохурдак мын станы. Ох буланы быйыл урук когум хаял бутыды. Ажана бутылын хаңа ох ити сас хаял бутым. Онан буланы жарыктан мутым ата. Он мишень улар иддеди. Улеген жарыктанарга ари атын ата. Тажигинен мен бәме тох көрүнгөн буллай. Тонна сүйрүү. То на основной тугу мен внимание Москва на Хапсайга хая там. Я хам эп кеттини. Москва на Хапсайга. Урук кот тутер энтеп билан халар болгохана билигин баралар кайтылатын ди. Икис Москва да на Хапсайга да икис месте болгон ди. Вот отан күн түн эбилден ердин кот тере булар. Мата ну булар ки жарыктанан ки хаян эбилден ер булар. Месте тур бакым булар. Онну караган нахана тока ям булар. Бе онна Коля, он рекл, что формула хаджарен корпидиум. Петя, что эдеттен мин химбир кэти кора юрета хаджам была ди уатар. Бо она пастор была киннер тохтара. Он рекл, что формула хаджалар. Мама, что формула Петр Старостин хаджута. Ну, ти... Тоғыстым тұрғы баран. Эме тохтах тох баяты. Заман шуай баяты. Онны барар. Петя онны баран. Эшейін ылбыта. Жигинен кинини көрбүдүм энергиядан дагы мына чувствовать дүрөт харскаа жер битиреди кинитте мына кихер хаджия жүрдүн да атан хем бир кихер хайыр ал профессиональный тох була уже кихе аны белети көрөр еще тохтак туруптак анын тө көстөрди мына кудо хаябыты эбилдиби ата эбилдиби онна шүдүк жарыктан мыйден көстөр була Онтан эттен де, бұқылы бұра көйен баран, үкіті көйен баран, жарттынар олыс өрі қан де, бұлан қанты дұқынады. Онын оғаны, әйін қыз тоқ стимул болады. Меха, Онтан, үз таварыстары білер жанырым, ханғараннар қаятылыр мейін, үз түгіл бұл оқынады. Елейінгіті тұрық-ұрықтыр Кәсепепет, қаяпы. Тан таварыстырым еще мен психолог, это, психология өттер, қайыр оттар, бауырку, спортынан жарықтан мы дейін оттар. Оны қайырлар, условия тұралар, мәні қайырлар кейіне. Үгаллар, қаныры, қаны кірі біреме, кейіргетен берілді, қаны кірі біреме, ғам берілдер. Олен, кейім оны хим бір кейірі алар тоққа. Вот такая это. Михаил живут джонга, товар старбар, бига джерк там мы джонга, эти кисивит джонга, бараларга махтанем это, зрительдерга. То он тухте на тех марам, эти вот тара хайла дебиетни холобра.
Нучи сахата, армян сахата, индиан хайлра ол на хакуан. Лихи бәвет истер битер. Ол сахаты нанны корбаттыр холобра джоннар, киннер. Айты әдер оғылар ең көреннер холобра бейінне көреннер хайлар болла ади. Сыддыққа тарды алар спортынан жарықтан алар енген. Оны омығы тылынан арарылар ба, итағалинан оны, сырайынан арар баттыр ба. Ол... Енді оғар хақауын де, ұран қай хақауын ба? Мен хақауын, тұ хақылы хаңарауын, итағали ма хақа. Сақы сирет өттіра өттім, мен жонырым мен сақы сирет өттіра өттіра. Сирет оны тұту хауын. Бұл туғын алты ғын, де? Бұл туғын алты ғын, айыл хауын қарысты ғын. Оттыра мен мен ұндықтар бар. Оны әнір күйілақ, ұндығы істер осын. Әнір әйтір бұллықтырына сұрайдырғар кәлін әттіндер. Яна хачу гэт тулары хитте бит. Ол кыгыла, хамы кыгыла, ол бар. Осы атаки ти спорт тен тох буллади. Тохан арла чемпионнар эти тохтар. Жоннор Сыддыка оголор ен кореннер холобур оңостоннор келеннер мы мынык жарыктаннар Сыддыка. Мен холобур спортнан жарыктан матан болор хатта хайда ки бәмди билбеп. С тугу агалалар буллади. Оны холобур жоннор не кайылдыра на хамотла. Диякман багарабын. Оны игин элбек ки билен кор хага хера барта королар, ха? Оны ул ана элбек ки ен холобур оңостор дийтен оны дуак буллар. Оголор ен кореннер де билен спорт мынык болинан жарыктанлар өппен өр билбеп курду бул оппан багарабын дийтендер балдар булу. Оны тон кимдерге туу багалан тийиш билен тийенте. Қанды бұл тәхімға тиерге туақ нәдәне? Қанды қадысты? Бәғар, итіға яқын ады, бастадан тұран. Бәғар, итіға байдақын ады, кеме қай тәға яқын ады. Оның ады, тұрыбы сөлгін қая бақан, үтті бақан қай яқын ады. Бара тұр оқын ады. Мишта, кейхи мишта Аллах бұлағына қайыр бұлағы, олырыр бұлағы. Оның меха мишта бар әді бұлағы, үштігіл болар дейін. Олен үштігілін Үстігіл болары мұны, ол сөл тұрда демейқа, олен сөл бар болан жарықтаннам де, оны қаятағам де, қайдағам де. Білігін сағын үлбәтті де? Үлбәтті. Үлбәтті, онтан ұйбан бүлілуіпскай Николай Дияконова әкірттер ғана барды. Ол мен мешта болдағына арай. Бұлың сөп қынамбаран, қынамбаран приоритет ең олар ебіт. Қайдары дек қағап, тұй дүне әппетім ғынамаран, тұй қастан ие білбәппен. ғынамаран рахан, білген білгенге дүгінгі бұ сылтан сыл сайдан ер. Олатырғы қолбыра өәджер жөнір ұныр кәлбақтар болады. Оны тұқ бәуді болу тұрар. Қолбыра ұлыстан поддержка, тұқтан поддержка, оны ұныр кәлбақ кейіне мүнер олеген. Ответственность бұға олатырға олеген мұны қайады олар. Қайдақ тек қойуы. Сыныры сайды тұрар білен дүгін өнюта. Олеген үнік сайды тұрданы өсі шүй, оны өсі тұғамна Әрхан болыра болу дейін. Мен әбір, әйген бігі көрбетақ бұнда әлбаға бітір болу дейін. Мен әбір, өсі күтті қыннады, өсі дағының бүлін күйгі күнгі жаған жаған жаған. Оған атырып тақты көйдін, онан бұл мен әбір, өсі дағыны, мен әбір ақтан кәлеген дейін. Қолғыра, бір-екі үйінден, онтан хем бірін кәлеген дейін. Тоғы жетер. Николай әтер бұлады. Бұ тоғыстан тұры күтті оның барауын дейір бұлады. Барауын дейір, онтан қайым барын бәді кәлін әтер. Қая қайыр болдың дейін ұйтар бұлады. Қалі бөмер қайыр болдың дейін. Бұлты оран кәлім, онтан қыртып тоқ үйдір әпін. Атақ бұн ең қайда болғар. Жа туға олар ялар. Возможно, дейін әті. Өсі тәкіл, Егор, әйген үсірі құттан ағадды лебет бігеге, бұл сұқа түрі хеттіне қампания адыттан, оннаттан бұл қақылыл жатшыларын адыттан, оннаттан мен әйе қатты сұсты еңе, оннаттан өсі көрі құтты емеді. Күтін жәнің ғырабы, оннаттан өсі тәкіл ағадды лебет. Сәп, мақтал. Нағаладылаған сағаламда білеген. Жәті, Егор Филиппов ғанатын үйттігет, үшіғы бағатын барын кәпсәті, оныттан ғамы үйерді бүті дейін кені қадақ құрды үшіғдік барын кәпсәті, қадақ құрды кені бәйтін ұтарсатшыларын ұвастыры, қадақ құрды кені барын ағағастық, үшіғы бағатын барын ұран кәпсәті. Оныттан бәйті туақты еті, мен ұран қай хақауын, онан меген әрі біттен көрімен, мен бұхақалы итағалылақпен, оныттан оныншы тұқыдым дейді, күттірбін, күтті баппын, оныттан бәйін ағар маңнық үшіндік қайан барын күттірін әлбәкі бағарар болуқтақ, әйіліп тұқыр үйіп мүттемет әрінемі.